Arkası yarın. Şöminedeki Mezar 4. Bölüm. Yapım ve yönetim Mehmet Köseoğlu. Senaryo Ali Kalender. Seslendirme yönetmeni İskender Bağcılar, Neslihan Gürgün. Kayıt ve montaj Engin Karagöz. Burhan ve karısı Suzan emekli polistir. Burhan karısıyla birlikte uzun zamandır huzurevinde yatan halasını ziyarete gider. Burada kalan Hacer Demir adındaki yaşlı kadın, şöminenin arkasında ölü bir çocuğun bulunduğunu söyler. Aradan aylar geçer. Bir gün huzurevinden Burhan'a halasının öldüğü haberi gelir. Halanın eşyaları arasından villa resmi bulunan bir tablo çıkar. Tablodaki villa Suzan'ın ilgisini çekmiştir. Bu tabloyu Hacer Hanım vermiştir halaya. Suzan Hanım, huzurevinden ayrılan Hacer Hanım'ı bulmak ümidiyle onu aramaya karar verir. Bir süre sonra Suzan fotoğraftaki villanın yerini hatırlayınca da kocasına haber vermeden villayı görmeye gider. Suzan villada Hacer Hanım'ı bulacağını ümit ederken Zerrin ve Kemal adında bir karı kocayla karşılaşır. Her ikisi de Hacer Hanım'ı tanımadıklarını söylerler. Villanın alt katında oturan Kemal Efendi ile Zerrin Hanım, Suzan'ı başkasına ait olan villanın üst katına çıkartırlar. Evet. İşte açıldı. Girin içeriye. İçeride bir yatak, bir etajer ve gardıroptan başka hiçbir eşya yok. Hayvan bacanın içinde. Şunu bir kurtarayım. Gel bakayım. Gel. Çıkmayın şu bacaya da düşmeyin aşağıya. Gel bakayım. Canım, kurumdan simsiyah olmuş bu. At şunu pencereden de özgürlüğüne kavuşsun Kemal. Olur. Atayım. Uç hadi git. Evin içi harabe halinde, dökülüyor burası. Yıllardır boş burası. Ama iyice temizlenirse çok güzel olur. Şöminenin içinde bir şey var. Kuş ölüsüdür. Kim bilir ne zaman ölmüştür. Sakın dokunmayın. Hayır, bu kuş ölüsüne benzemiyor. Sanırım bacadan başka bir şey daha düşmüş. Bir bebekmiş. Bebek mi? Evet, oyuncak bir bebek. Bakayım. Evet, oyuncak bebekmiş. Elbisesinin eskiliğine bakılacak olursa yıllar önce düşmüş olmalı buraya. Haklısınız ama oyuncak bir bebeğin bacanın tepesinde ne işi varmış? Ya evet, kim onu bacaya koymuş olabilir ki? Neyse, artık ben gideyim. Bu arada size bir şey soracağım. Hacer Demir adında bir kadın tanıyor musunuz? Hacer Demir mi? Hayır. Böyle birini tanımıyoruz değil mi Kemal? Nereden tanıyacağız? Yaşlı bir kadın. Acaba sizden önce burada kalmış olabilir mi? Bilmiyoruz. Eğer böyle biri buralarda yaşamışsa bunu en iyi köydekiler bilir. Onlara sorun. Evet, onlara sorun. Mezarı bulamadık da ne demek? Koskoca mezarlıkta mezar kaybolacak değil ya. Mezarlık yerinde duruyor avukat bey. Ama bizim aradığımız mezarın yerini kaybettik. Nasıl kaybettiniz? Mezarın üzerine bir taş koymamış mıydınız? Bakın, 2 yıl önce yaptığımız kuyumcu soygunundan sonra Karaçalı köyüne giderek küçük bir kız çocuğunun mezarını açmış ve 2 mücevher dolu tabutu o kız çocuğunun mezarına koymuştuk. Üzerine de tekrar taşı oturtmuştuk. Sizin planınıza göre soygun olayı unutulduktan sonra köye giderek kızın mezar taşını aradık ama bulamadık. Allah kahretsin. Peki mezarın yerini hatırlamıyor musunuz? Aradan 2 sene geçti. Bu arada bir sürü ölü gömülmüş o mezarlığa. Bütün mezarları kazacak halimiz de yoktu. Mezar taşındaki kızın adı neydi? Zuhal. Zuhal ne? Soyadı yok mu bu kızın? Vardı herhalde ama unuttuk. Yani aradan kaç yıl geçti. Sadece adı aklımızda kaldı. Şimdi Zuhal adlı o kızın mezar taşı yerinde yok diyorsunuz. Evet. Çocuklar söküp götürmüş olabilir. Aradık ama bulamadık. Olacak iş değil. O tabutun içinde 200 milyara yakın altın ve mücevher var. Ne yapacağız şimdi? Mezarların hepsini kazacak olursak köylülerin şüphesini üzerimize çekeriz. Öte yandan onca altın ve mücevher toprak altında bizim almamızı bekliyor. Aklıma bir şey geldi. Köyün muhtarını arayıp kızın mezar yerini sorsanız belki o bilebilir. Evet, bu olabilir.
Muhtara da bir hikaye anlatırım. Buraya gelirken Hacer Hanım'ın bu villada yaşadığını, hatta onu burada bulabileceğimi sanıyordum. Acaba buna Hacer Hanım'ın kocamın halasına verdiği o fotoğraftaki villa mı sebep oldu? İyi ama o fotoğrafın Hacer Hanım'da ne işi vardı ki? O fotoğrafla Hacer Hanım arasında bir bağlantı olduğuna eminim. Ha, şurası köyün mezarlığına benziyor. Burası köyün girişi. Yan taraf mezarlık. Tamam. Önce şu ağacın dibine oturup ne yapacağımı düşüneyim. Sonra da gözüme kestirdiğim birini bulur sorarım. Ha, o da ne öyle? İleride biri mezar taşlarına bakıyor. Kim acaba? Beni gördü, yanıma geliyor. İyi günler hanımefendi. Yabancısınız galiba. Evet, arabam hararet yaptı. Hem o hem ben biraz dinleneyim dedim. Buraya oturdum, mezar taşlarına bakıyorum. İnsanın zaman zaman mezarlık ziyareti yapması iyidir. En azından insana dünyanın boş olduğunu hatırlatır. Evet, bu çok doğru. Siz köyün hocası olmalısınız. Yo, hayır, ben bu köyün muhtarıyım. Eskiden öğretmendim. Emekli olunca köy halkı beni buraya muhtar seçti. Uzun zamandan beri mi bu köydesiniz? Aşağı yukarı 15 yıl oldu. Mezar taşlarına bakarak bir isim arıyorsunuz galiba. Evet, bir çocuğun mezarını arıyorum. Bir çocuğun mezarını mı? Evet. Mesut Karakaş adlı biri bana telefon edip burada bir kız çocuğu mezarının olup olmadığını sordu. Peki çocuğun adı soyadı neymiş? Zuhal. İşin garip yanı adam ölen kızın soyadını bilmiyor. Evet, çok garip. Peki kız kaç yaşındaymış? Bilmiyorum. Mesut Bey telefonda kızın uzak bir akrabası olduğunu söyledi. Kendi de fazla bilgi sahibi değilmiş zaten. Sadece kızın adını hatırlıyormuş. Kayıtlara baktım, o isimde bir kız ismine rastlayamadım. Belki de eski defterlerde vardır ama ben bulamadım. Ne olur ne olmaz diye bir de taşların üzerinde yazan isimlere bakayım dedim. Affedersiniz ama tanımadığınız birinin size telefon ederek bir çocuğun mezarını sorması sizce biraz garip değil mi? Evet, tabii doğru söylüyorsunuz ama bazen böyle şeyler oluyor. Uzak ülkelere gidip çalışıyorlar, sonra da akrabalarını, yakınlarını unutuyorlar. Memleketlerine gelip de ölüm haberlerini alınca bu sefer de mezarlığının yerini öğrenmek istiyorlar. Bu adam da öyle biri herhalde. Kız çocuğun ne zaman öldüğü bilinmiyor mu? Adamın telefonda anlattığına göre 20-25 yıl önce ölmüş. Aman Allah'ım, onca sene geçtikten sonra adamın mezarı aramak nereden aklına gelmiş? İşte bunu ben bilemem. Uzak bir akrabasıyım diyor ama bakalım bu da doğru mu? Belki de 20-25 sene önce sözünü ettiği o küçük kız gayrimeşru bir ilişkiden doğmuş da olabilir. Şimdi de vicdanı sızlıyordur. Hayatta her şey oluyor tabii. Köyde eski olduğunuza göre herkesi tanıyor olmalısınız. Tabii, herkesi tanırım. Yoksa siz de birini mi arıyorsunuz? Evet ama ben canlı birini arıyorum. Köyünüzde Hacer Demir adında bir kadın oturdu mu hiç? Hacer Demir. Ya hayır, böyle birini hiç hatırlamıyorum. Köye gelirken şöyle biraz sapa bir yerde bir villa var. Eski, boyaları soyulmuş bir villa. Hatırladınız mı? Evet. Kemal Efendi ile Zerrin Hanım'ın oturduğu villadan bahsediyor. Evet o villa. Zerrin Hanım iyi bir kadındır ama kocası Kemal Efendi nasıl söylesem biraz dengesiz biridir. Onu bilemem ama bana çok iyi davrandılar. Çay ikram ettiler, bahçelerini gezdirdiler. Ya. Onlara villanın adını sormak istiyordum ama unuttum. Herkes oraya Aşıklar Evi der kızım. Aşıklar Evi mi? Farklı bir isim. Ama gördüğüm kadarıyla villayı ikiye bölmüşler. İçi de boş. Evet. Şu anda orada kimse oturmuyor. Duyduğum kadarıyla ilk sahibi Abdullah adında biriymiş. Sonra satmış. Alan bir süre oturduktan sonra o da satmış. Anlayacağınız çok el değiştirmiş. Ben bu köye geldiğim zaman bir artist kalıyordu. Yok artist değil. Ne? Şarkıcıydı galiba. Evet, şarkıcı. Kadın sadece hafta sonları geliyordu. Adı da neydi? Füreyya'ydı sanırım. Siz o kadını hiç gördünüz mü? Hayır.
Biliyorsunuz o villa bizim köye biraz uzaktır. Bir iki sefer arabayla buradan geçerken şöyle bir gördüm. Yalnız çok güzel bir kadın. Ben o villayı çok sevdim. Biliyor musunuz o evin bende bir de fotoğrafı var. Sahi mi? Eskiden buraya çok fotoğrafçı gelirdi. Belki de o gelenlerden biri çekmiş olabilir. Peki de sizin elinize nasıl geçti? Bu fotoğrafı Hacer Hanım adlı bir kadın bir ay önce ölen kocamın halasına vermiş. Size de bu yüzden Hacer Hanım'ın adını duyup duymadığınızı sormuştum. Hayır, Hacer Demir adında birini hiç hatırlamıyorum. Ama bunu öğrenebileceğimiz biri geliyor buraya, bakın. Kim o? Kezban Hanım. Köyde ne olup biterse her şeyi bilir. Ayrıca çok da yardımseverdir. Herkesin yardımına koşar. Hacer Hanım'ı bir de ona sorun. Kezban, buraya gelir misin biraz? Hayrola muhtar? Hoş geldin. Sizi tanıştırayım. Bu hanım... affedersiniz, adınız neydi? Suzan. Bizim köyde mi kalıyorsunuz Suzan Hanım? Hayır. Buraya yerleşmeyi düşündüğümüz için geldim. Kocam yeni emekli oldu. Araştırma yapıyordum. Affedersiniz, köyünüzde misafirhane ya da pansiyon gibi bir yer var mı? Ya maalesef yok. Hay Allah, havada kararmaya başladı. Gece araba kullanmayı hiç sevmiyorum. Durun, belki sizi misafir edebiliriz. Lale Hanım zaman zaman evine pansiyoner alıyor. Evi çok temizdir. Acaba beni 1-2 günlüğüne kabul eder mi dersiniz? Neden etmesin? Kendisi duldur. Arkadaşlık edersiniz kendisine. Lale Hanım çok iyi bir kadındır. Tek eksiği çok konuşmasıdır. Hani böyle geveze dedikleri türden. Benim için hiç önemli değil. Konuşmayı ben de severim. O halde hemen sizi onun evine götüreyim. Muhtar, sen de şu mezarı aramaktan vazgeç Allah aşkına. Arayan kendi gelip arasın. Ya doğru söylersin ama işte bu... Olmazsa yarın gelir, ben de ararım muhtar. Kızın adı Zuhal'di değil mi? Evet. Tabii bizim mezarlıkta böyle biri gömülüyse. Neyse, ben sizi tutmayayım. Kezban, Suzan Hanım kızımı Lale Hanım'ın evine götür. Tamam. Gelin benimle Suzan Hanım. Size bir şey soracağım. Ben Hacer Demir adında bir kadın arıyorum. Bu ismi daha önce hiç duymuş muydunuz? Hacer Demir mi dediniz? Evet, tanıyor musunuz yoksa? Yok. İlk defa duyuyorum bu ismi. Onu neden arıyorsunuz? Önemli bir nedeni yok. Belki Lale Hanım tanıyabilir. Buranın eskisi değil mi? Evet. Belki o kim olduğunu biliyordur. O da küçüktür ama temizdir hanımefendi. Sabah kahvaltısı veriyorum. Akşamları da ben ne yaparsam onu yeriz. Tamam mı? Tamam tabii. Fazla kalacak değilim zaten. Kezban buralardan ev almak istediğinizi söylemişti. Evet, kocam yeni emekli oldu. Şehrin gürültüsü bizi iyice rahatsız etmeye başladı. Uzun zamandır böyle bir yerde oturmayı düşünüyorduk. Hayırlısı olsun. İnşallah gönlünüze göre bir yer bulursunuz. Lale Hanım, siz oldukça eskiymişsiniz bu köyde. Öyle mi? Doğduğumdan beri burada otururum. Neden sordunuz? Hacer Demir adında yaşlı bir tanıdığım vardı. Geçen sene onu gördüğümde yanlış hatırlamıyorsam buralarda bir yerde oturduğunu söylemişti bana. Kadının adı ne demiştiniz? Hacer Demir. Hacer Demir. Hayır, bu civarda bu isimde biri yok. İlk defa işitiyorum bu ismi. Tesadüfen o kadına ait bir fotoğraf gördüm. Fotoğrafçı kırlar arasındaki şu eski villanın evini çekmiş. Resmi çeken fotoğrafçıyı hatırlıyorum. Bir kadındı. Kendisi de fotoğraf sanatçısıydı. Demek fotoğrafçıyı tanıyorsunuz. Eskiden sık sık buraya gelip kalırdı. Buranın tabiatını çok severdi. Yüzlerce fotoğrafını çekmişti buranın. Bazıları kartpostal bile olmuştu. Hacer Hanım'ın kocamın halasına verdiği o villanın fotoğrafını da o çekmiş olmalı. Bugün o eve gittim, gördüm. Öyle mi? Açıkçası ben evde oturmayı sevmem. Öyle tenha yerler hiç hoşuma gitmez. Şimdi o villada Zerrin ve Kemal adında bir karı koca oturuyor. Doğrusu onlar biraz acayip bir çifttir. Köye inmezler, başkalarıyla konuşmazlar. Zerrin denen kadın da pek gariptir. Nasıl yani? Pek normal biri sayılmaz. Giyimine kuşamına dikkat etmeyen acayip birisi işte. Köye gelip gitmezler mi? Hiç görmedim. Yıllardır oturuyorlar ama köye indikleri pek görülmemiştir. Laf aramızda kalsın ama Zerrin Hanım hakkında inanılmaz hikayeler anlatıyorlar. Ne tür hikayeler? Vallahi ben de anlatılanların yalancısıyım. Güya geceleri ruh çağırıyorlarmış. Evde bir takım ışıkların dolaştığından söz ediyorlar.
Aslında ben bu söylenenlere inanmıyorum. Bana kalırsa asıl anormal olan kadının kocası. Geri zekalının tekidir. Bugün evi görmeye gittiğimde beni içeri davet ettiler. Çay ikram ettiler. Doğrusu sizdeki de iyi cesaret Suzan Hanım. Ben olsam o evin eşiğinden içeri adım atmazdım. Onca söylentiden sonra korkardım. İyi ama ben o söylentileri bilmiyordum ki. Onların oturduğu yerde korkulacak bir şey yok da tuhaflıklar villanın üst katında oluyormuş. Boş olan o üst kısımda ne gibi tuhaflıklar oluyormuş? Gözlerimle görmedim ama villanın üst katında bazen acayiplikler olduğu söyleniyor. Çok zengin bir adam güzel bir kadın için inşa ettirmiş onu. Evet, bunu ben de duydum. Kadın şarkıcıymış galiba. Evet, zengin adam geceleri gelip o güzel kadını görürmüş. Nihayet bir gece kavga etmişler ve adam kadının gırtlağını kesmiş. Siz ne diyorsunuz? Polis adamı yakalamamış mı? Hayır, çünkü polis ortada ceset falan görmemiş. Anlattıklarına göre adam kadının cesedini şöminenin arkasına gizlemiş. Önünü de bir duvarla kapatmış. Aman Allah'ım, cesedi şöminenin arkasına mı saklamış? Güya cesedi şöminenin arkasına sakladıktan sonra da duvarı ördürmüş. Bana kalırsa bütün bunlar dedikodudan başka bir şey değil. Ama bir insan ortalıkta görünmeyip de kendisine esrarlı bir hava verirse herkes onun hakkında konuşur. Ama bazı kimseler de şarkıcının birlikte yaşadığı adamla başka bir şehre kaçtığını söylüyor. Ne çok söylenti var. Başka söylentiler de var. Ne diyorsun sen? Güya villanın asıl sahibi zengin, karanlık işler çeviren bir çetenin reisiymiş. Geceleri eve bazı adamlar gelip gidiyormuş. Öyle mi değil mi tam olarak bilmiyoruz tabii. Ama bunun gibi dedikodular söylenip duruyor işte. Çok ilginç bir söylenti. O zaman şarkıcı kadın çete reisinin sevgilisi olmalı. Evet, öyle de deniyor. O şarkıcı adı neydi bakayım? Hatırladım. Freyya'ydı galiba. Evet, Freyya'ydı. Kadının o çete reisinden hamile kaldığı ve sanatına engel oluyor diye bebeği aldırdığı da söylentiler arasında. Kimileri de çocuk doğduktan sonra onu öldürdüğünü söylüyor. Ne bileyim işte. Gerçekten de çok değişik söylentiler varmış. Dahası da var. Şarkıcı kadının bebeği aldırdıktan sonra çılgına döndüğü, deliler gibi çığlıklar atarak etrafta dolaştığı da söyleniyor. Doğrusu çok ilgimi çeken şeyler anlattınız Lale Hanım. Fakat bunlar söylentiden ibaret. Ne kadarı doğru, ne kadarı yanlış bilemem. Peki ondan sonra şarkıcı kadını gören olmamış mı? Hayır. Son hadiseden sonra çete reisinin kızı alıp gittiği, bir daha da köşke dönmediği söyleniyor. Bir gören de olmamış. Köşkün üstü o gün bugün hep kapalı kalmış. Şu eski villa bayağı esrarengiz bir yermiş. O olaydan sonra mı Kemal Efendi ile Zerrin Hanım o eve yerleşti? Hayır, o sıralar ev boştu. Gayet iyi hatırlıyorum. Ev uzun yıllar boş kaldı. Kemal Efendi ile karısı Zerrin çocuk cinayetlerinden sonra taşındılar oraya. Ne dedin sen? Çocuk cinayetleri? Ne zaman işlenmiş bu cinayetler? Çok oluyor canım. 20 yıl önceydi. O zamanlar bütün gazeteler bu cinayetleri yazmıştı. Mutlaka okumuşsunuzdur. 20 yıl önce okuduğum şeyleri hatırlamak kolay değil. Aslında bizim köyümüz kendi halinde, insanların birbirine saygılı olduğu bir yerdi. Ama bir gün birisi bu civardaki çocukları öldürmeye başladı. İlk kurban 7 yaşında bir kızcağızdı. Sabah okula gitmek üzere evden çıktı ve bir daha da geri dönmedi. Gece yarısına doğru zavallı kızın cesedini dere kenarında buldular. Katil yavrucağı boğarak öldürmüştü. Ne kadar korkunç. O günler aklıma geldikçe çok korkuyorum. Köyümüzde ilk defa böyle canice bir olaya şahit olmuştuk. Peki sonra? 20 gün sonra yine aynı yaşlarda bir çocuk daha öldürüldü. Onu da köyün gerisindeki koruluğun içinde buldular. Yine boğularak öldürülmüştü. Sonra bu cinayeti başkaları takip etti. Katil işlediği cinayetlerin arası soğuduktan sonra tekrar ortaya çıkıyor ve yine öldürüyordu. İnanılmaz şeyler anlatıyorsunuz. Böylesi de güzel bir yerde neler yaşanmış böyle? Şöminedeki Mezar adlı oyunun 4. bölümünü dinlediniz. 5. bölümde buluşmak üzere, hoşça kalınız.